Díomh chuirde is me Hillary chuna chóir, Mhic Shuibhne, nGaelcholáiste, nGaelcholáiste Mhic Scoil Vasca deisi, site go nach na hína carcaig, agus an son nGaelcholáiste dos bliam an tainad lá nGaelcholáiste Mhic. Ní bhah 8 chláirithe ag an uair sin, a gan is tanís mó ná chuige, splóric freastal ar nainad lá Gaeilge. Na déine, thosaíosa go bhfuir le TJ go láimsearthe ar an míad Gaeilge Gláis na hoscoile Carcaig mar cóir de bhfuir sacraáin scoile. In jobh le roimh mé faoin ghlaachtas tá chur bhaim a gomsa le 3 bliain anuas mar bhúntóir a bhail agus ag an bhfuir chumá an nGaelcholáiste Mhic. Dírófar ar an bhlanáil agus ar hamplan ó samplaí den cleachtas a bhí rathúla goin ar bhain scoile. Cur chuig is scoile chun fheasacht teangan an phobal fálamach Albert, ar ghlaachtas go dtí seo. Le rion an próisis féin bheastóirt a scoile an tácht a bhuiin le fiine se bhalú, agus ba léir nach raibh an éireann go léir chun tosnú ar an blean ar bhean éifeacht ó cóibríoch. Is tóg a greibhing a bheith cruthaach agus nuáil a ritrééis na cíneolama, agus mar sin cruthíar mar físeáin bhíontheacha don phobal fálamach go léir, scoláirí, foireann scoile, agus tuismóthirí, anas go méidir sin fochtúir agus teanga nó sáid geart, chun taú leis an bheasacht agus cruinnis mar réon leis an bhelam nefs blách. Hi, Dígwit, is mis Padre Gotthardán ó Gaelcholáiste Mhic is múntear Gaeilge agus gnómé. I Gaelcholáiste Mhic peochamíd rud amháin gach seachtain chun díriú isteach I gach ile rang beidir samplaí den aimsir caite, so mar sin mar bhúntóir Gaeilge beidir déanam an aimsir caite sa rang, agus an sin beidir in mar rang gnóin sin má tá méid déanamh léamhhiiscint nó beidir just éon rud not má tá méid léamh alt ón leabhar. Joe, chuir ceisne ar na daltaí an féidir le peoch amach
samplaí an aimse chatte agus mar sin. Agus an sin tá si ag smuoineh ar na rudí sin an tamar fad I rihan lé agus I gachrán, so tá an scoil go léir I suppose ag teach le chéile chun díú seach ar rud amháin agus tá na múnteirí go léir agus an scoil go léir ar leathnach chéanach. Thosíos ar heisiún ránach a gramaí a chur fáil a gam loin, lábháin am ag na seachtainna ar fáid 5 nóméid. Bhunas asáid as buin súpas le heisnaí garbháin ar fáil an ggóla am a dachas scoilteachta agus scoil scoileachta. An aimimetáid an achfan seo ná ord na bhelamóirí híorú ar struchtúr na Gaeilge chun an fheasacht agus an cruinnis teanga a chur chun cín. Tháinar le chéile mar éireann agus dhearíomar ar gnéomháin gach seachtain. Bhí sé tharbheith tácht a gur tuiscint ag na múntóirí ar an gédal síos ar na cuinceappa agsúla ónas go méidir sin I de chur bhaims na ranganna ábhar agsúla ar bheith struchtúrtha. Bhí sé spéisiúil gur thug na scoláirí an curcaige seo faoin air tar éis samlín agus hatan sé leo an son gurbh achéine mar eolamór san éanad. Churthg sé atmosfér dearfach agus cothg sé de cadre chumá leis na múntóirí. Gan áhars bhí na nárastal ar na seisiún seo hanéachar ach cheolamar riomfast gach seachtain leis an téma bhíhananta thugaing an gnéagramadaí a bhíhananta agus nasc chuig an capital chuí an son na bhain súpas. Tháinig feabhas ar cruinnis agus ar fheasacht na scoláirí ar ranmhórtíocht na scoláirí san ranganna agsúla agus ar iompar na scoláirí agus de réir a chéile mar thura tháinig feabhas ar an dinner bheith an loin chumá. Sin beidir like rudí a dhéanamh ag am lón chumáide sin Joe chun beidir fios a chur an lífacht agus an cruinnis Gaeilge mar hampla beidir ceircail cainte dhéanamh agus mar deann tú le daltaí ceircail cainte dhéanamh Joe seaan siad arás agus óní mála mé sin dhéanamh ach beidir gur deann tú beidir cluichí bord dhéanamh mar hampla fuair mé sé just cluithe jenga agus scríb mé ceistne ar agus gach táim a thóg siad ar bloc amach bhí ceiste agus bhí ar an ceist sin a chur ar a chairde. So an sin tá siad fós ag immert cluichí ach tá siad ag fála mar an tám céine agus tá siad ag úsáid an teanga. Ag an fheasacht teangan lárnach sa bhéon bheastóir scoil an lína. Agus tásúla go méid an elam choáite ábhar agus teangan go láidir san éanamh agus go méid sprid na fála le brath a measc an phobal scoil go léir ar ríist am lína.